musica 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 no aggrappati con la rapina unico solo no e arrivo un attimo ok ora possiamo andare la piano mi raccomando non tenere sempre che sono poi la fine che dirai lì dove sono morti a parentesi ok piano piano che paura che incontriamo brutte cose ok ma finisce la rotaia bene vabbè premi no con giù non fa niente aspetta senti già capito ho capito ok ok allora vado in cilena fiaccola si ok non c'è la sega possiamo tornare via sicuro è chiuso dentro c'è un piranio lola il piranio solo io io bastardi ok barbie è libero oddio guarda che minerale oh che minerale è a me chi sta e che cazzo è lo so ma tu sta che è nuovo stasera fammene prendere un pezzettino anche a me vai prendere anche io ecco perfetto il dentista che pu... vieni vabite pu vestire posizionato materiale ok abito pronto sì vieni aspetta ok ok piano mi raccomando il materiale era quello sopra la nostra testa brillava tanto questo qua che cos'è? quello è l'argento allora ne abbiamo fatto passare dell'altro vado a vedere un attimo mi vorrei fare sicuramente un nuovo piccolo ho trovato dell'oro prendilo davvero ok non era tanto ok allora aspetta che c'è un po' di serva vai vieni ho trovato dell'altro argento quello che era rimasto fermo ah voglio fare una cosa ho te profondo qui è perfetto eccomi aspetta mi e se non vado lontano ok vai andiamo madonna madonna ferma ferma oh cos'è uffa papi non sai dove cazzo siamo arrivati sì in quello cattivo deserto e lo senti questo suono sì con i vermi di merda andiamo via da qui via via fuggi papi guarda che finisce proprio qui cazzo come si chiama questa merda c'è un baule la prendi la prendi la prendi la prendi la cazzo ho preso tutto il contenuto e me ne prego di quello che c'è cosa hai trovato e dopo ci guardiamo io ho preso tutto ho tutto ordinato tranquillo ho messo in ordine tranquillo o muoio o prendo la roba è uno dei due ho preferito prendere la roba si bestia quante bestia questo senta andiamo a sotto terra nato tento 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 c'è il verme c'è il verme c'è il verme no qua bisogna andare via via ci sono andato morendo cazzo adesso guardiamo quello che abbiamo preso brutta avventura e così grazie a tutti